Arwain pentre bach ni. Pawb yn disgwyl ar y stryd. Sam yn dod bob dydd rhywun pryd. Dyma Sam o dacw fo. Bore da, hwyl fawr da bo. Ganu'r injan goch, Sam, Sam, ta. Canu'r, canu'r gloch, Sam, Sam, ta. Sam o Bontypandy. Arwain pentre bach ni. Mae Trefor Ifans ar ei ffordd i gaffi Bela. Mae'n edrych ymlaen yn arw am gwpanad o de. Helo, Sara, James. Mynd i siopa ydych chi, ia? Ie. I roi bas i chi. O, y mae'n iawn. Gerddwn ni. Fe fyddwn ni'n gynt y gerdded. Iawn, siwgr lwmps. Y wela i chi nes ymlaen, hogia. Hwyl. Hwyl, Mister Evans. O, dyw'r bws ddim wedi mynd gobeithio. O na, go Trefor yn dod nawr. Bore da, Sam. Bore da, Tref. Siop Dilys, os gweli di'n dda. Iawn. Faint o gloch di dwad? Sa i'n gwybod. Dwi wedi colli'n watch yn rhywle. Ffili gweld hi'n unman, ychan. Norman! Dere 'ma nawr! Beth yw hon, Norman? O, yng nghlust i, mam. A beth sydd ar fy nghlust i? Cyrlers, mam. Nage cyrlers, Norman! Pan fydda i'n mynd mas, wi'n gwisgo clust dlysau diamante. O! Am y tro 'na beth nest ti â chlust dlysau, mami? So i 'di gwneud dim byd â nhw, wir o'r! Bore da, Dilys. O, o, helo, Sam. Beth ti 'di neud 'to, Norman bach? Wi'n gweitho chi, mae popeth yn diflannu. Mae fe wedi colli nghlustlysa diamante gore fi. 'Na beth mae fe wedi neud. O, maen nhw'n siŵr o ddod i'r fai, Dilys. Nawr te, Herald Pontypandy a Wizzo, os gwelwch yn dda. Ma chi... Beth y... Norman! O, aros di nes gaf i afal ynddo ti! Hwyl, Dilys. Shwmae, Bela? O, Sam, chi wedi colli'ch watch. Do. Mae o'n esgus da pan fydde ti'n hwyr. Wel, dyna beth od. Mae y mwclis gorau ar goll. A chlustlyse gore Dilys. Cara mi! Mae y lleidr yn y pont y pandy. Selsig, bacwn, chips a gwy, a pob hefyd, dewch â mwy, byrbryd Elvis. Ie, ie, pethau gwerthfawr ar goll, ond fy medal i am wasanaeth hir a digyn, hwnna yw'r mwyaf gwerthfawr wrth gwrs. Ei, Sam? O ie, sori, mae popeth wedi diflannu. A'r peth nesa i ddiflannu fydd y bwyd arbennig yma. Arbennig, ife? O, Navy Blue. Ew, diolch, Sam! Na fi wedi colli rhywbeth arall nawr. Beth? Dy selsig? Na, awydd am fwyd. Sai'n y gwybod y pethau na diflannu. Lleidr! I ba beth mae'r byd yn dod? Fydd rhaid galw'r heddlu. O! Helo chi'ch doi? Allen ni gael tatw? A moron os gwelwch yn dda. O! O! Y tân! Mae e ar y tân! O! Nage'r heddlu ni moyn! Galwch y gwasanaeth tân! Peidiwch becso, wnawn ni e. Naw. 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 Helo? Helo? Pa wasanaeth os gwelwch yn dda? Gwasanaeth tân! Pwy sy'n galw'r gwasanaeth nawr te? Ew, simdde ar dân yng Nghaffi Bela! Pawb yma, syr. Bent yn ni! O, plis, safiwch y caffi. Popeth yn iawn, Bella. Ni yma nawr. Dim y caffi, a dim y busnes. O, tân simdde yw e. Dim problem, mae popeth da ni. Dŵr nawr. Swyddog Cridlington, y pwmp! Wedi ddiffodd. O! Pwmp i chi, sir! Da iawn! Dere, Elvis. Falle fod tân ymhellach lan y simdde, twel. Dyma ni, Sam. O, beth sy'n bod, Elvis? Wel, uh, uh, wi'm yn gwybod, Sam. O fe'n gwrthod mynd lan ddim pellach na hyn. O, ddefnyddia i'r drych 'ma i weld yn well. Wel, beth sy'n na, Sam, eh? Mm? Allwch chi weld unrhyw beth? Mm? O, mae rhywbeth yn bloco'r simdde, sir. Alla i weld yn well oddi ar y to, wi'n credu. Beth? O, quite, Sam, ie. Gweld yn well oddi ar y to. Bydd angen radio, sir. O, bydd wrth gwrs, swyddog Sam, bydd. A fi drwy'r ffenest yn y to, te. Nawr te, dewch weld. Mae fel bod na buwch lawr yna. Helo, Uncle Sam! Helo! Gofalus nawr, Sam! O'r gore! Popeth yn iawn! Allen y dorri'ch erial chi, chi'n gwybod? Ie, fi'n gweld nawr. Sam Tân at Swyddog Steel drosodd. Swyddog Steel drosodd. Gwthio'n galed. Fe ddaw wedyn ni drosodd. Cridlington, gwthio'n galed. Roger, drosodd. Un. Um, dau. Tri! Tri! O, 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 o. O! O! Fi rai gael cytra newydd i ti, good boy. Helo? Fes da ni fan hyn, te? O, nghlust Diamante, Mwclis y Bella. Fy medal i! Yn what i Ed? Roedd yna nyth yn y simdde. Wel ie, chi'n iawn bydda. Nyth yn perthyn i Jac y Do. Mae Jac y Do yn hoffi bethau disglair. Na chi chweld, nag e Norman i oedd e. Mae fe'n hoffi bananas, odi we? Odi, pam chi'n gofyn? Goch! Norman Price, mae gen i grasfa da fi! Siwgr candy mami.